wabwino nthawi zonse Yesu wabwino chifukwa chake tapezeka lero malo ano. yes Ndipo tsiku la lero tikhala tikuona nkhani yochoka ku buku la Mateyu chapter 1 verse number 1 kukalekeza 17. Ili mnyengo ya kukondwerera kubadwa kwa mbuye wathu Yesu Khristu. Ndipo lero ndikhanga ndayamba maphunziro okhudzana nyengo imeneyi. Mawa ndipitiliza 4 koloko masana. Lachiwiri ndidzapitilizaso 4 koloko masana. Christmas mpaingali ba? Paisano? Yeah. Then wiki yonse ino 4 koloko iliyonse ndizikhala ndikuphunzitsa mpaka na lachisanu kupatula Saturday yokha. Then lachisanu tidzakumana mmawa malo mokumana masana. Then mapemphero apachitatunso 4 koloko tidzakhala tikupitiriza phunziro lomweli kupatula Saturday yokha. Ndiye tikhale chimenechi m'mutu mwathu kuti mawa tikupitiriza 4 koloko. Mateyu chapter 1 kuyambira verse 1 kukalekeza 17. Ndipo ndiwerenga. Buku la kubadwa kwa Yesu Khristu, mwana wa Davide, mwana wa Abrahamu. Abrahamu anabala Isaki, ndi Isaki anabala Yakobo, ndi Yakobo anabala Yuda ndi abale ake, ndi Yuda anabala Perezi ndi Zera mwa Tamara, ndi Perezi anabala Hezroni, ndi Hezroni anabala Ramu, ndi Ramu anabala Aminadabu, ndi Aminadabu anabala Nason, ndi Nasoni anabala Salimoni, ndi Salimoni anabala Boazi mwa Rahabu, ndi Boazi anabala Obede mwa Rute, ndi Obede anabala Jese, ndi Jese anabala Davide mfumuyo. Ndipo Davide anabala Solomoni mwa mkazi wa Uriya, ndi Solomoni anabala Rehoboamu, ndi Rehoboamu anabala Abiya, ndi Abiya anabala Asa, ndi Asa anabala Yehosafati, ndi Yehosafati anabala Yoramu, ndi Yoramu anabala Uziya, ndi Uziya anabala Yotamu, ndi Yotamu anabala Ahazi, ndi Ahazi anabala Hezekiya, ndi Hezekiya anabala Manase, ndi Manase anabala Amoni, ndi Amoni anabala Yosiya, ndi Yosiya anabala Yekoniya ndi abale ake pa nthawi ya kutengedwa kunka ku Babuloni. Ndipo pambuyo pake pakutengedwako ku Babuloni, Yekoniya anabala Salatieli, ndi Salatieli anabala Zerubabeli, ndi Zerubabeli anabala Abihudi, ndi Abihudi anabala Eliakimu, ndi Eliakimu anabala Azoro, ndi Azoro anabala Zadoki, ndi Zadoki anabala Akimu, ndi Akimu anabala Eliudi, ndi Eliudi anabala Eliezara, ndi Eliezara anabala Matani, ndi Matani anabala Yakobo, ndi Yakobo anabala Yosefe mwamuna wake wa Mariya, amene Yesu wotchedwa Khristu anabadwa mwa iye. Motero mibado yonse kuyambira pa Abrahamu kufikira kwa Davide ndiyo mibado 14, ndi kuyambira pa Davide kufikira pa kutengedwa kunka ku Babuloni mibado 14, ndi kuyambira pa kutengedwa kunka ku Babuloni kufikira kwa Khristu mibado 14. Amen. amen Tipemphere. Atate Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani chifukwa chikondi chanu komanso ukulu wanu. Zikomo Yehova chifukwa cha zabwino zonse zimene mmatichitira tsiku ndi tsiku. Tikuyamikani chifukwa cha nthawi ino imene mwalola timve mawu anu pa zakubadwa kwa mbuye wathu Yesu Khristu. Lolani kuti mawu anu akatiphunzitse zokhazo zimene zolondola kuchokera kwa inu, ndipo musalole china chilichonse chosayenera chituluke pakamwa panga pa nthawi ino. Khululukirani machimo athu ndipo mutikonze komanso kutiyeretsa ndi mwazi wa mbuye wathu Yesu Khristu. Mulemekezeke, mutamandike lero ndi nthawi zosatha. Amen. amen Ngati ntapempha wina amene angathe atenge kwa anawo akalowe muja muli mabuku ana otakhoza makawerenga.
abusa okay amene angathe please atithandizireko zinthu ngati zimenezo. Tikufuna tione za m'bado wa Yesu Khristu. Ndimene welengayi mwina ena madabo kuti tsono ndimene tiphunzirapo chani ayeti ndimene anthu amalalikira ngati maina okhaokha apezeka ndimene tiphunzirapo chani pa maina amenewa, koma ngati Mulungu adazilola kuti zipezeke m'Baibulo ndeti zili cholinga, chifukwa Mulungu sangangololera kuti zinthu zipezeke m'mawu ake zimene zilibe tanthauzo n'komwe. Ndiye mibado imeneyi tikufuna tiphunzirepo zina zake. Ndiye tikakamba za m'bado m'bado tikukamba za kumene anthu amachokera. Okay, tikukamba za m'bado wa Yesu Khristu. Ndiye tikakamba za mawu awa oti m'bado, ndiye kuti tikukamba za kumene munthu amachokera. Mwachisanzo ndikozonena kuti m'bado wangu kochokera ine. Ayi kuli amatandika kuli andani komatsetsereka musimu. Ena kuti mwina sitingatchule. Koma chimenechi timaphunzirapo kuti pamene munthu afotokozera mbiri yake zimafotokozeranso chimene ali lero lino. Yesu Khristu pamene maina awa akufotokozeredwa zikufotokozera kwakukulu chimene iyeyo ali, kuti ndi munthu amene anali olonjezedwa kapena mpulumutsi olonjezedwa, sikuti anangobwera kungodzuka lero kukhala Yesu ayi, koma ndi mbiri zikuchokera mbiri, zili ndi chiyambi chake, zili ndi pamene zikutsamirapo, zili ndi mapangano ndi malonjezano ake, ndipo zili ndi kumene zikupita. Mbuyo omwe timaphunzira za pangano limene Mulungu adapanga ndi abale, ndi Adamu, ndi Mose, ndi Abrahamu, kumabwera uko Davide, komanso pangano la chipangano chatsopano. Zonsezi zikulumikizana kuti zidzafike mpaka pamene tikufika apa. Ndiye tikhoza madabo kuti tanthauzo la zimenezi ndi chiyani? Yesu Khristu m'bado wake utifotokozera kuti iyeyo ndi Khristu kapena Mesiya amene analolonjezedwa kuchokera kale. Ndipo tifuna tionepo zinthu zitatu pamene tikuphunzira za m'bado wa Yesu Khristu kapena kumene Yesu Khristu akuchokera, kuti iyeyo ndi ndani ndipo adabwera kudzachita chiyani. Poyamba tikufuna tione za mutu wa buku la Mateyu, chifukwa poyambirirapo akunena akuti buku la kubadwa kwa Yesu Khristu mwana wa Davide mwana wa Abrahamu ndimene akutsekulira buku la Mateyu. Ndiye poyambirira tikufuna tione za mutu umenewu kuti utitanthauzira chiyani. Kachiwiri tidzaona za mtundu wake wa Yesu kapena kumene Yesu akuchokera, ndipo pomalizira penipeni tidzaona ndandanda kapena tsatanetsatane wa zinthu zimenezi. Ndipo poyambirira tikaona za mutu umenewu umene kunena kuti ndi buku la m'bado wa Yesu Khristu mwana wa Davide komanso mwana wa Abrahamu. Chimene choyambirira titha kuganizira kwambiri ndi kubwerera ku buku la Genesis chapter 1 verse 1, buku la chiyambi. Pachiyambi Mulungu analenga zakuti, anachita izi, anachita izi. Ndiye tikaona buku lathu dzina lake ndalembedwa Genesis, mu Chingerezi likoti genealogy, kumene kuchokeranso maoti m'bado muchichewa chake tikazitanthauzira kunena kuti ndi zinthu zachiyambi, kuyamba kwa chinthu. Ndiye chipangano chakale pamene Genesis akulembedwa akufotokozera za kulengedwa kwa china chilichonse. Mu Mateyu pamene nkhani yake ikulembedwa yakuzana ndi Yesu Khristu zikufotokozerano m'bado watsopano wa anthu amene ndi ake a Yesu Khristu. Tikaona m'buku la Genesis pali mawu angapo ndithu amene amafotokozera ngakhalenso za mibado ya anthu ena. Amakondokamba kuti iyi inali mibado yawakuti, iyi inali mibado yawakuti, ndipo imakhala kuti ikukhazikika pa anthunso monga Adamu, Nowa,
Abrahamu, Isaki komanso Yakobo, kuonetsera chiyambi cha mbiri ya chipulumutso kuti kodi zinali bwanji, zinayamba motani. Izi zimene timaziona ku buku la Genesis. Ndena ngati tikabwera ku buku la Mateyu tawerenga tikakamba za dzina la Yesu Khristu, kodi lili titanthauzira chiyani? Kodi ndi dzina la wamba chabe kapena lili ndi tanthauzo? Mbiri ya Yesu Khristu, mwana wa Davide, mwana wa Abraham. Ndioneka yamene kuti Yesu Khristu, Jesus Christ. Dzina loti Yesu limatanthauza kuti Mulungu amapulumutsa kapena kuti Yehova apulumutsa. Ndipo tikaona pa dzina la Khristu kapena kuti ena amati Mesiya, kutanthauzira la munthu odzozedwa. Ndipo muchipangano chakale panali maudindo atatu amene munthu amayenera kukhala odzozedwa kuti akhalemo. Panali wansembe, mfumu komanso mneneri. Siku adakhala kotheka kuti munthu ukhale mneneri osadzozedwa. Sizimatheka kukhala mfumu osadzozedwa. Sizimatheka kukhala mneneri osadzozedwa. Ndipo tikabwera pamene zikukambika za Yesu Khristu, wodzozedwa wake wa Mulungu, akukwaniritsa maudindo onsewa. I think timaphunzira katekisima wathu chivomerezo cha Westminster akukamba za maudindo atatu a Yesu Khristu amene kuti iyeyo ndiye wansembe wathu, iyeyo ndi mneneri wathu, iyeyo ndi mfumu yathu. Kutanthauza kunena kuti Yesu Khristu akukwaniritsa zonsezi mwa iye yekha. Pamene muchipangano chakale zinthu zimene zinafunika zigawidwe mwa anthu osiyanasiyana, koma mwa Yesu Khristu pamene iyeyo wabwera akukwaniritsa china chilichonse. Yesu Khristu si dzina wamba chabe, simene ngati tinganenere ine kuti JJ Matandika. Ayi, Yesu Khristu sikuti sane mwake, koma ndi udindo wake kuonetsera chimene iyeyo ali, kuti ndi wodzozedwa ndi Mulungu, wosankhidwa ndi Mulungu, opatulidwa ndi Mulungu kuti adzachite ndi kukwaniritsa ntchito ya Mulungu. Chimenechi anthu ambiri sitichizindikira kapena sitilingalirapo bwinobwino. Ndipo tikaonanso za kubadwa kwake kwa Yesu Khristu zikuonetsera kuyamba kwatsopano kwa anthu ake a Mulungu. Anali Mesiya, mpulumutsi amene anthu anali kumudikirira kwa nthawi yayitali. Chifukwa muchipangano chakale aliyense anali kuyembekezera kubwera kwa Mesiya. Aliyense anali kuyembekezera kubwera kwa mpulumutsi amene adzapulumutsa anthu ku machimo awo. Chifukwa chake Yesu Khristu pamene akufotokozeredwa kuti uyu ndi mpulumutsi amene adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Ndiye pamene noti kubwera kuzaona kuti Yesu Khristu akutchedwa kuti ndi mwana wake wa Davide. Mwana wake wa Davide. Si mwana wamba ngati mmene angatchulidwe wina aliyense kaya Solomoni, koma ndi mwana wapaderadera, ndi mwana amene kubwera kwake ndi mdalitso kwa anthu ake. Ndipo tikaona pa malonjezo amene Mulungu anali kupereka kwa Davide ku buku la 2 Samuel. Tichoka werenga kanthawi kena 2 Samuel chapter 7 makamaka verse yake 11 kukalekeza 17. Pali zinthu zitatu zimene zikuoneka pamenepo kwambiri Mulungu akupereka malonjezo ake kwa Davide. Choyambirira chimene Mulungu akumulonjeza Davide ndi chakuti ufumu wake sudzatha. Ufumu wa Davide sudzatani? Sudzatha. Chinthu choyambirira chimene tikuchiona. Komanso chinthu china chimene Mulungu akumulonjeza Davide ndikuti adzakhala pa ubale wina wapaderadera Davide ndi Mulungu. Ubale uja wangati tate ndi mwana wake. Ubale wapaderadera. Angakhale mibado yake, angakhale omutsatira ake, mbewu yake yonse adzakhala pa ubale umenewu, sadzachotsedwa pamaso pake pa Mulungu. Ndi chimene akulonjeza. Ndipo kuonjeza pamenepopo kachitatu Mulungu akumulonjeza Davide kuti iweyo ndidzakupatsa mwana amene adzakhala pa mpandowu nthawi zonse na adzalamulira kwamuyaya. Ndiye nditati ndifunse kodi alipo mwana wa Davide amene akulamulirabe mpaka lero?
ku Yerusalemu? Alipo? Ayi. Koma zikukwaniritsidwa mwa ndani? Zikukwaniritsidwa mwa Yesu Khristu, amene atauka ali mwamba akulamulira china chilichonse. Chilichonse chili m'manja mwake. Zinthu zimene Mulungu anamulonjeza Davide mu 2 Samuel chapter 7. Mawena tikhozana kuti Yesu Khristu ameneyo, amene ndi mwana wa Davide, adalonjezedwa kudzakhala mpulumutsi wa dziko lino lapansi. Ndipo pamene timutchula Yesu mwana wa Davide, tikunenera kuti iyeyo ndiye mfumu yolonjezedwa, mfumu imene Mulungu adalonjeza idzakhazikidwa mpaka kalekale. Mwana wa Davide. So pena mwana likhozo mangoona kuti mangotchulapo Yesu Khristu mwana wa Davide, zimaoneka ngati zongopepuka, koma Mateyu umene amalemba izi ngasama amalembera kwa Ayuda amene anali kuchidziwa chipangano chakale. Kungoti Yesu Khristu mwana wa Davide aliyense mutu mwake na Mesiya wolonjezedwa kuti akubwera wafika. Koma sakunena kuti mwana wa Davide chabe, akunena kuti mwana wa ndani? Abraham. Si mwana wa Abrahamu kuthupi chabe, komanso ngakhale mu uzimu. Ndipo tikakamba nkhani ya Abrahamu, tikumbukire malonjezo aja adaperekedwa kwa Abrahamu kuti ine ndidzakutani iwe. Mulungu adamuzoti adzamutani Abrahamu? Malonjezo ndidzakudalitsa. Ndidzakudalitsa iwe, Ndidzabulitsa dzina lako. ndipo anthu onse Adzadalitsidwa kudzera mwa ndani? mwa iwe. Mdalitso umene uja ukukwaniritsidwa pakubwera kwake kwa Yesu Khristu. Chifukwa choti iyeyo pamene wadza namwalira pa mtanda paja nauka kwa akufa, akubweretsa chipulumutso kwa anthu ake. Tikaonapo Genesis chapter 12 verse 1 kulekeza 3. Poyambirira mbuyomu mu chapter 11 ndi pamene anthu akuukira paja, sanja ku Babeli, anthu nkugawanika, Mulungu abweretsa chiweruzo kwa iwo. Koma Mulungu anafuna kubweretsa chipulumutso chake chija kudzera mwa munthu mmodzi, munthu wake ndiye Abrahamu. Ndiye adamulonjeza kuti iye adzampanga kukhala mtundu waukulu, adzampatsa malo, komanso kudzera mwa iyeyo kudzabwera mpulumutsi wa dziko lonse lapansi, ndiye Yesu Khristu. Ndiye tikakamba za anthu ake a Mulungu timakamba za Israeli. Tikakamba za malo Mulungu adawalonjeza, adawapatsa Kanaani, dziko lolonjezedwa. Ndipo mwana ndiye Yesu Khristu. Ndiye Isaki chifukwa chake ku Genesis chapter 22 kuje Mulungu adamuwuza kuti akamutani, akampereke sembe. Mulungu adamulamula, tenga mwana wako pita ku phiri la Moriya ukampereke sembe. Zimene zija zinali kuonetsera kwakukulu chimene chidzachitika ndi Yesu Khristu. Nanga Isaki adaphedwa? Koma anafuna kuona chikhulupiriro chake cha Abrahamu. Ndipo Abrahamu atalimba mtima kuti aphe mwana wake uja, adamuwuza yang'ana uku, mwana wankhosa amene adalowa m'malo mwa Isaki, kuonetsera Yesu Khristu amene adzalowa m'malo mwa anthu ake, kuti ifeyo chilango chimene chinenera kuti chitigwere chisatigwere, chikamugwere wina, chikamugwere Yesu mpulumutsi wathu. Ndiye Mateyu pamene akulemba nkhani izi ndikunena kuti Yesu Khristu ameneyu ndi mwana wa Abrahamu, akufuna alumikize malonjezo amenewo ndi mapangano amenewo, kuonetsera kuti mdalitso wonse umene Mulungu adanenera kuti udzabwera pa dziko lapansi kudzera mwa Abrahamu uli mwa Yesu, chimene ndi chipulumutso kwa mabanja wonse apa dziko lapansi. Chifukwa timanena kuti chipulumutso sichiyang'ana nkhope, sichiyang'ana mtundu, sichiyang'ana kochokera kwathu, koma sikuona chimene Yesu Khristu ali komanso kudzatichitira. Then mangofuna kuti pakantime kamene kaka titaphunzirapo zinthu ziwiri. Chinthu choyambirira chimene tichiphunzire ndi kuchidziwitsitsa nchakuti Mulungu nthawi zonse amasunga malonjezo ake. Mulungu amasunga malonjezo ake, sasintha maganizo ake. Sanganene ichi lero mawa nkukachita china,
ndeti mulungu wake sunga. Mulungu adasunga malonjezo ake kudzera mwa Yesu Khristu amene adawapereka kwa Abrahamu, amene adawapereka kwa Davide komanso ku dziko lonse lapansi. Chifukwa chake inunso ndine lero lino titha kukhulupirira mulungu ameneyo. Mwina pali zina zimene zikuchitika m'moyo mwanu kumadabwitsidwa kuti kodi koma izizi zikuchitika chifukwa chani? Kodi mulungu yudi akusungadi malonjezo ake? Kodi mulungu ameneyo ndingamkhulupiriredi? Kodi mulungu ameneyo ndingamdaliredi? Mulungu ndi wodalirika nthawi zonse. Chinthu chachiwiri, mawu ake a mulungu amakhala woona nthawi zonse. Chifukwa chake tikakhala kuti tikuwerenga baibulo timadziwa kuti baibulo ndi lodalirika. Baibulo silidzanama kena kalikonse. Baibulo silingadzatiuze china chilichonse chimene nchabodza. Malonjezo adaperekedwa kudzabwera Mesiya, anthu anali kuyembekezera, ndipo Mesiya uja adatani? Adabwerayo, ndiye Yesu Khristu. Ndipo ifenso titha kudalira kuti Yesu Khristu ameneyo amene adalonjeza chikondi chake kwa ife, amene adalonjeza chipulumutso kwa ife, amene adalonjeza kuti adzatisamalira nakhala nafe nthawi zonse, adzachitadi chimene sadzasintha. Yesu ndi wokhulupirika nthawi zonse. Haleluya. Amen. Ndiye tibwere pa ndime yachiwiri imene makamba za mtundu wake wa Yesu Khristu. Mwina ena mwa ife tili nawo azibale athu otchuka kwambiri. Munthu kamafotokozera kuti chimene uli wewe umayesetsa ndithu ulumikize wina wake otchuka ngati alipo. Ife tilibe mwina otchuka, koma ndipo pereka chitsanzo ena mwina amene ali nkaubaleko pang'ono ndi kamuzo ati amamusiya osamutchula, amachula ali kamuzu kaya ndi agogo athu kaya kamuzu ndani wathu. Mwina ine chimene ndingamkambako kuti amama akadzamirachi titati tikumbe ifeyo ndeti adzakhala agogo athu. Because of right? Kwa ndenda kumba zedi zakubanda kudazo zoti I think kumakolo amayi anga akambewa ati athu kumeneko adapanga ukwati ndi akubanja la akadzamira. Chimene likhozo lumikiza kwa ine koma mukhozo ono likhanake khozo futa ndithu ati. Koma ena ndithu amakhala nawo anthu amene akhozo lumikiza wotchuka oti wodziwika ndipo amafunitsitsa adziwike nawo iwo. Now chifukwa chani ndikukamba izi? Ndikukamba izi chifukwa choti pa m'bado wake wa Yesu Khristu mmwamba muja taona za mayina wotchuka kwambiri olumikizika ndi Yesu. Ndiye Davide komanso ndani? Abrahamu. Koma mwina si anthu okhawa amene akutchulidwa amenewa. Ndiye ndikufuna ndingopanga focus pa anthu ena ochepa amene tingathe kuwadziwa. Poyambirira kufuna tione nkhani ya azimayi amene akutchulidwa olumikizika ndi Yesu. Azimayi amene akutchulidwa tikuona ndani? Tikuona Tama, kuli Rahabu, kuli Rute, kuli mkazi wa Ulaya ndi Mariya. Muchipangano chakale sizinali zinthu zimene zimachitika kuti azikamba za mtundu wa munthu kudzera mwa azimayi. Olotati tione ku Genesis amakambako za azimayi nga amangoti uyu adakhala tate wakuti, uyu adakhala tate wakuti, uyu adakhala tate wakuti, uyu adakhala tate wakuti. Koma nanga chifukwa chiyani apapa Mateyu akutulutsa mayina a azimayi amenewa? Imene ndefunso imene tilizifunsa. Chifukwa imanena kuti ngakhale anthu ndime iyi sitikonda kulalikira koma pali maphunziro akulu. Chinthu chili choyambira chimene tikuyenera tidziwe nchoti Yesu Khristu akufuna aonetsedwere kuti akubwerera kudzapulumutsa ngakhale azimayi. Ndi mpulumutsi ngakhale wa azimayi osati azibambo okha. Ndi mpulumutsi wa dziko lonse lapansi. Chifukwa Baibulo likamakamba nkhani za chipulumutso imanena kuti palibe Muyuda, palibe wamtundu, palibe Mgiriki kapena chani, palibe mzimayi kapena mzibambo, koma tonse tili chimodzimodzi pamaso pake pa Yesu Khristu.
Yesu Khristu adabwera kudzapulumutsa ngakhale azimayi, ndipo iwowa akutchulidwa ndi cholinga choti aonetsere ukulu wake. Komanso tati tione pa utumiki wake wa Yesu Khristu, azimayi anali kutchulidwa pafupipafupi. Komanso chinthu china chimene anthu ambiri mwina sitichiganizira kwambiri, pamene Yesu Khristu akupachikidwa, ndani adali naye pafupi? Petro adali pafupi? Azimayi ndi amene adali pafupi. Azimayi amene amamutsatira Yesu ndiwo adali pafupi ndithu mpaka Yesu uja kumakhomedwa, achina Petro atathawa. Anthu amene maona ngati kuti akhoza kuchita kozotani zolongosola. So tikakamba nkhani ya Yesu Khristu, saona mtundu, saona munthu ayi, koma akuona wina aliyense. Kachiwiri tikuonapo anthu a mitundu pamene taona azimayi komanso taona anthu a mitundu. Ndipereke chitsanzo. Tama sanali mu Yudayo, Rahabu sanali mu Yudayo, Rute sanali mu Yudayo. Okay? Komanso tikaona dzina la Uriya uyo, Uriya lusuli anali dzina la Chiyudayo, linali dzina la Mahiti. Ndiye chifukwa chani anthu a mitundu akutchulira. Yesu Khristu akubwera osati kupulumutsa azimayi okha, koma kupulumutsanso ngakhale a mitundu. Anthu amene amaoneka opanda ntchito pakati pa Aisraeli, ana a Israeli pa mtundu wa Chiyuda, azimayi amaoneka opanda ntchito, anthu a mitundu amaoneka opanda ntchito. Koma Yesu Khristu akupangidwa identify ndi anthu amenewo, akulumikizika ndi anthu amenewo, kutanthauza kunena kuti chipulumutso cha Yesu Khristu sichiona munthu, sichikondera. Iyeyo ndi amene akubweretsa chipulumutso kwa anthu onse, kwa Israeli ngakhale kwa ena. Israeli analephera kufuna kubweretsa chipulumutso chake kwa pamene Mulungu amasankha mtundu wa Israeli, anati inu ndakuyikani mu Kanaani kuti mukakhale kuwala kwa chani? Kwa anthu a mitundu wakuzungulirani. Koma kodi Israeli adakwanitsa chimenechi? Ndipereke chitsanzo cha Yona. Yona adamuwuza kuti pita ku Ninive ukalalikire, adalola? Adavuta. Koma amavuta chifukwa chani? Tikatifufuze Yona amakana upite fama nota anthu zoona Mulungu akachite chifundo anthu awo. Anthu ngovuta zochitika zawo zosayenera. Zoona Mulungu akachite chifundo anthu awo. Kuiwala kunena kuti Mulungu cholinga chake ndi kufuna kuonetsera chipulumutso chake ngakhale kwa anthu amene satikondweretsa, ngakhale anthu amene tingadane nawo, anthu amene mwina amatinyasa mwachidule. Chifukwa Mulungu pobweretsa chipulumutso chake akadati azikambirana ndi ifeyo, ukuzani sibwezi zirapita kwina kulikonse. Chifukwa tikadayamba kumba zifukwa awa pakhomo pawo singapondepo mpoma, ndadani anga sindikugwirizana nawo. Koma Mulungu chipulumutso chake akufuna kufikira wina aliyense pa dziko lino lapansi, ndipo Yesu Khristu anadza kudzationetsera chinthu chimenechi. Kachitatu, Yesu Khristu akupangidwa identify ndi azimayi, anthu a mitundu, komanso anthu ochimwa. Okay? Tiperekepo chitsanzo. Rahabu ntchito yake inali cha uvule. Tamara kuti akhale mwana adachita chani? Mndani wake, iye osati mlongo wake, apongozi wake. Adadzizimba itsa kukakhala pakona pa mzinda, masondera apongozi ake adala ofuna umapita ukayang'ana kuti aona koma ndimtenga wene kupita kukakhala naye mkulima mwana wa apongozi ake. Chinali chinthu chochititsa manyazi, ndipo tikawerenga nkhani imene yakuti adayenera kuti atani aphedwe. Koma Yuda adachita manyazi naye, tsono ndine ochimwitsitsa uja ndine.
koma m'bado wake wa Yesu Khristu ukulumikizika ndi anthu ngati amenewa. Komanso chinthu china chimene chomvetsa chisoni kwakukulu, tikawerenga pa vesi yake ya 7 mwina ndingowerenga akuti vesi yake ya 6 pepani, Davide anabala Solomoni mwa mkazi wa ndani? Wa Uriya. Nkhani yake muidziwa iyi. Davide adakachita chigololo ndi mkazi wake wa Uriya, Bathsheba. Wachita chigololo kuti abise nkhaniyi adataniso adakapha kuti nkhaniyi itani ndithu. Koma m'bado wa Yesu Khristu ukubwera kudzera muti, kutanthauza kuti Yesu Khristu akupangidwa identify ndi anthu ochimwa, kuti iye adabwera kudzapulumutsa anthu ngati awa, anthu amene mwina zintchito zawo ifeyo titha kuziona kuti nzopanda ntchito. Komanso mtundu wa Israeli pali mafumu amene akutchulidwa woyipitsitsa. Tikambeza Solomoni anali ndi akazi ambirimbiri, komanso anali kulimbikitsa mchitidwe wosayenera muzipembedzo. Manase inali mfumu imene imalimbikitsa kupereka nsembe ya wana. Yekonaya iyeyo anali mtundu umene udatembereredwa. Yesu Khristu adabwera kudzapulumutsa anthu ochimwa, adabwera kudzapulumutsa anthu amene ndi oyipitsitsa, anthu amene ifeyo mwina sitingafune kutchula kuti ndi mtundu wathu. Akakhala anthu otchuka ina Davide mwina ukhozoti nditchulire ndifanane ndi awo, koma ena oti adachita zinthu zoyipitsitsa sungafune kuti aonekere pa CV yako ayi. Koma Yesu adabwera kudzapulumutsa ngati amenewa, pakuti mudzamutcha dzina lake Yesu chifukwa adzapulumutsa anthu ku machimo awo. Chimenechi tisamachiwale nthawi zonse. Tikamakamba uthenga wabwino ndi anthu ena, tipena tafotokozere chinthu, talimbikitse pa chimenechi. Mwina ife timadzitera koma ine ndine otere, kamina ndili ndi abale otere, kuti Yesu Khristu angawapulumutse. Koma Yesu adabwera kudzapulumutsa angakhale otero. Taona za mutu, taona za mtundu wake, tione za mndandanda amene ukuperekedwera pa nkhani imeneyi. Pa vesi yake ya 17 mwachidule akuti motero mibado yonse kuyambira pa Abrahamu kufikira kwa Davide ndiyo mibado 14, ndi kuyambira pa Davide kufikira pa kutengedwa kunka ku Babuloni mibado 14, ndi kuyambira pa kutengedwa kunka ku Babuloni kufikira kwa Khristu mibado 14, mibado 14 imene kukambidwa pamene papa. Then kuchokera kwa Abrahamu kudzafika kwa Davide mibado 14, kuchoka kwa Davide kukafika pa kutengedwa kupita ku Babuloni mibado 14, kuchoka kutengedwa ku Babuloni ko kudzafika kwa Yesu Khristu mibado inanso 14. Ndiye mukuganiza kuti chifukwa chani Mateyu wangopereka nambala imeneyi 14? Poyambirira tizindikire kunena kuti Mateyu sikuti watchula mibado yonse imene Yesu Khristu akhoza kuchokerapo. Kodi tiwerenge idutsa 14. Ndiye mapeto ake kudzaoneka ngati kuti Mateyu akunamati, koma wangosankha mibado kuibweretsa pamodzi yokhudzana Yesu Khristu. Koma nanga chifukwa chani adangosankha nambala 14? Akadathosankha 12, akadathosankha manambala ena aliwonse, koma chifukwa chani akusankha nambala imeneyi 14? Pakati pa Ayuda timadziwa kuti manambala amabwera ndi matanthauzo osiyana-siyana, ndipo nambala imabwera potengera ndi zimene akufuna atiphunzitse pa nthawi imeneyo. Ndiye mukawerengedwe kawo ka manambala, Davide
Ready? Dzina loti Davide likalembedwa muzilembo zoyambirira zokhazokhala ngati D, V ndi D. Manambala amenewa, malembo amenewa manambala ake kuwaphatikiza amakwana 14. Okay? Zoti zikhazokhala zosokoneza pang'ono. Zofunika chiheberizo utachidziwako pang'ono. Manambala D ali mtanthauzo lake 4, V akuyimira 6, V D winaliso akuyimiranso 4. Ndiye mutakuona kuti D 4, V 6, D 4. Ikaphatikiza zikwana chani 14. Ndiye kuti na dzina limene labwera pamwamba kwambiri ndi dzina la ndani? Davide. Mateyu akulembera kwa Ayuda amene zimene zizi anazidziwa. Chimene akufuna kuonetsera kwambiri ndikuti mfumu yolonjezedwa ija yafika, ndiye Yesu. Tapamuyoyevo mfumu yolonjezedwa ija yafika. Tena kune kuti Davide, Davide, Davide. Ndipo yake wakhunguza adanena kuti Yesu mwana wa Davide mundichitire chani chifundo, chifukwa iyeyo ndi amene analonjezedwa kuti akadzabwera mfumu imeneyi idzachita chifundo anthu ake, idzaonetsera ulemerero wa Mulungu kuti ufumu wake wakhazikitsidwa. Ndi chimene chikunenedwa sinambala yoti wangoloza ya chilipo chimene akufuna kuchita. Ndipo ifenso tikuyenera tiyang'anire kwa mfumu imeneyi, tiyembekezere kwa mpulumutsi ameneyi, tiyembekezere kwa munthu amene akabwera nadzakhazikitsa ufumu wake wa Mulungu sudzatha. Malonjezo ake amakhala woona nthawi zonse. Koma tizindikire kuti pamene Yesu Khristu wabwera poyamba ndi cholinga choti adzatipulumutse ife, adzabweranso kachiwiri, koma sadzabwera kudzapulumutsanso, adzabwera kudzaweruza ndi kutenga zonse, kumaliza china chilichonse kuti dziko ufumu wake ukhazikitsidwe kwa nthawi zonse. Ndiye pamene tikukonzekera kubwera kwake kwachiwiri kwa Yesu Khristu, tikhale odzifunsa mu mtima mwathu kuti kodi ineyo ndikavomereza uthenga wabwino umenewu mu mtima mwanga? Kodi ineyo Yesu Khristu ameneyu adandipulumutsa ku machimo anga? Kodi ineyo Yesu Khristu ameneyu ndili ndi chikhulupiriro mwa iyeyo, ndidalapa ndi kuvomereza machimo anga kapena? Lero ndiye tsiku la chipulumutso. Baibulo limakonda kulitsimikizira zimene. Tisadikire mawu ayo chifukwa sitikudziwa chobwera mawu ayo. Mulungu atithandizire pa mawu ake amenewa lero ndi nthawi zonse. Amen. Tipemphere. Oyera Yehova Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani chifukwa kuti ndinu Mulungu wamkulu, tikuyamikani chifukwa kuti ndinu Mulungu wachikondi, tikuyamikani chifukwa kuti ndinu Mulungu amene mukapereka malonjezo anu mumakwaniritsa. Thandizirani ife tonse kuti tikakhale ndi Yesu ameneyi, tikayende naye Yesu ameneyi, tikamkhulupirire Yesu ameneyi, ndipo tikalape machimo athu kwa Yesu ameneyi. Mulemekezeke chifukwa cha dzina lake lero ndi nthawi zonse. Amen.